Salom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh paksana kita erbakti Minggu sekali enda, Minggu Trinitatis. Tapi lit piga-piga cataten lebe si ilupaken man banta, sebab sekali enda kita ngelakoken lakon persadan si badia i tengah-tengah kebaktinta, sebab enggo oratna dua kali kita ngelakoken lakon persadan si badia, tapi sekali pe langa silakoken. Payo kita enggo lit i bas suasana new normal, tapi metenget megermet kita, langa paksana banci kita bagi si gelgel erkebaktin. E maka radanken si e, ersikap kita bas kebaktinta, tentu tek kami perwista pe enggo sipake wis beribadah. Jenari bagi enggo iaturken serayan man banta rikutken keputusen sidang runggun secara online, maka serayanta enggo nuruh kita nikapken roti ras anggur, isikapken e genduari i bas lebe-lebenta, anak gia i rumah kita kebaktin. Janah bas liturgi lakon persadan si badia kari, kenca kari seh paksana, marilah enggo sikap kerina nina kari, e maka adi lit dikataken je buatken, mis saja kari sibuat, langsung sipanken, la iulihi-ulihi, sebab masing-masing nge kita i rumah, tentu roti kari lebe, e maka inemen iaturken nge kari. Janah dadanken kita i bas lakon persadan si badia, gelgel la iaturken pe kerna pertedis perkundulta, sekali enda kari, piga-piga poin kari bas tata ibadahta, lit paksana kita ras-ras kari tedis, e maka i rumah pe kita kari, adi paksa tedis kari idilo kami, ras kita tedis, kundul ningen kari, kundul ka kita ras. Janah sekedar persinget man banta maka, radanken kita erlakon persadan si badia sendah bagi semalna, selain kolekte umum ras kolekte ekstra si bagi semalna silakoken bas gerejanta, kenca kari lakon persadan si badia, lit kari kolektenta ka kerna lakon persadan si badia. Bage me iakap kami piga-piga hal si singetken kami lebe i jenda, janah adi sidilo je anak-anakta ras senina jabunta, adi sitengeti maka si enggo ingawanken, tapi la i bas pengkepkepen khusus, em kari si ikut man ras minem i bas meja Tuhan i bas lakon persadan si badia. E iakap kami piga-piga hal si ilumbaken kami i bas paksa enda, e maka meriah ukurta, pulung sendah i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me Minggu i ja gerejanta ngejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada. E me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita ngejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si benaken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhan Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku bendungi jaman. Mari dage ras kita tedis gelah sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si jaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu, mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Mari sialoi, alu ras kita rende i bas ende-endenta, nomor 339, 339 ayat 1 ras 2 siendeken. Kundul kam, senina ras turang. Dibatanta si erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni rikut ras kerina isina alu mehuli. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda. Reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Dibata tetap njagai dingen mere kapentar man banta arah Kesah Si Badia. Seh maka la kita melumang dingen la talu ibahan doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken ende-endenta nomor 99 ayat 1. 99 ayat 1. Dibata enggo ncidahken kemulianNa mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari tole sidahi Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 55 ayat 2, nomor 55 ayat 2. Kamis. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerbaken diri man Dibata si Badia. E maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Amin. Bage me nina Dibata man bandu kerina. Sipenangki puji-pujinta man Dibata, ras kita ngendeken ende-endenta nomor 377, 377 ayat 1 ras 2 si ndai. Kundul kam. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes, bindu 1 ayat 29 seh 34. Johanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda me isuratken. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, Aku pe ndai labo kueteh ise Ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! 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 Ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, sebab lit denga kesempaten man kami kerina reh ku adep-adepenNdu, guna mpermuliaken Kam arah kebaktin minggu kami, Minggu Trinitatis, Minggu Kuem. Anem gia la kami jumpa pedempak ayo sada ras ribanna, anem gia lit enggo kondisi si mbaru, new normal man kami. Tapi metenget megermet kami ndalanisa, seh maka bagenda me ilakoken kami kebaktin kami, Bapa. Tek kami la ngkurangi kemulian ipersembahken man baNdu. Jenari malem ate kami ndatken pasu-pasuNdu, rikutken kataNdu si ialoken kami i Duru Pustaka si benari. KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngaloken kataNdu si badia e. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ate ras kerina si nganggu kami. Ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu bersikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta, Minggu Trinitatis pe Minggu Uem, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas kitab Kejadin, pindo 1 ayat 26 seh 31. Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Bagenda me katana. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si benam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i darat. Kubereken man panganndu kasakai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-nuan si erbulung pangan si man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage, itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadiken e tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Enda me kata ndai, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Mejuah-juah man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salom, salam sehat tetap man banta kerina. Meriah ukurta, anem gia kondisi enggo kondisi new normal ningen, tapi metenget megermet kita, maka kita beribadah bagi paksa genduari enda denga, la ngkurangi kemulian Dibata, janah ketutusen ateta ngerembahken diri ku Ia. Arah Minggu Trinitatis, kita iingetken kerna Dibata si telu sada. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita ngerana kerna Dibata si telu sada, erdandanken Ia ncidahken bana, ncidahken diriNa man banta manusia alu telu bentuk, telu wujud ndai, e me Dibata si telu sada. Dibata Bapa, Dibata Anak, Dibata Kesah. Bage me enggo sisuratken pe bas pengakun kinitekenta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sada hal si mungkin la erdungdung sibahas, la erdungdung sikaji, sianalisa, guna ndatken sada bentuk kebenaran hakiki, definisi kerna Allah Tritunggal itu, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tapi labo kuakap oratna kita larut dalam pembahasan untuk menyelesaikan persoalan dan memberikan pemahaman yang sempurna kepada kita melalui usaha kita untuk memahami tentang Allah Tritunggal itu. Sebab mekin kita tinepa nge, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sebagai ciptaan Allah, mustahil kita bisa membahas, menganalisa, dan menempatkan Allah pencipta langit dan bumi dan isinya itu menjadi objek pembahasanta, menjadi objek penelitianta, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E maka labo cukup gegehta guna ngangkaisa. Labo lit kengasupenta nandai Dibata pe, labo lit kengasupenta. Adi bage la nge banci sitandai Dibata, banci. Sejauh ja, inilah poin yang perlu sigarisbawahi. Kita labo ngasup nandai Dibata, la banci sitandai Dibata alu usahanta, alu gegehta, alu kepentarenta. Tapi la nge banci sitandai Dibata, banci. Uga kita banci nandai Ia, adi ipetandakenNa diriNa man banta. Rikutken Kesaksian Pustaka Si Badia, Ia petandaken diri man banta alu telu wujud kehadirenNa. Em Dibata Bapa, Dibata Anak, Dibata Kesah. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi karena begitu Allah menyatakan diri, maka kita bisa mengenal Dia. Allah yang menyatakan diri dengan wujud Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, en pe sidat kita i bas telu nats si jadi renungenta i bas kebaktin minggu enda. Invokasio ndai, e me lit sekalak anggota si enggo ndatken pasu-pasu, e me arah umur si gedang. Tapi ia tutus rembak ras Dibata, janah igejapna kal i bas kerembaken e Kesah Dibata ringan bas ia. Anak ia secara urut-urutan peristiwa yang kita sebut hari Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia, langa Musa, tapi Musa pe ikataken idemi alu Kesah Si Badia, saudara yang kekasih dalam Yesus. Artinya, manusia didiami Roh Allah. Bahkan sebelum Yesus juga ada kesaksian-kesaksian tentang itu, para hamba-hamba Tuhan idemi Kesah. Simeon, ia pe rembak ras Dibata, janah Kesah Dibata ngerana man bana maka langa ia mate adi langa jumpa ras Mesias si ipadanken Dibata. E maka Kesah Dibata ndai menegu-negu dan pas waktunya dia berangkat ku rumah pertoton. Janah saat itu juga bayi Yesus dibawa orang tuanya seturut dengan aturan agama Yahudi hari itu, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka orang yang dituntun oleh Roh Kudus itu dan orang yang dituntun oleh Roh Kudus itu pada saatnya bertemu dengan apa yang dijanjikan kepadanya. Nah, maka Kesah Si Badia negu-negusa, sitik catatan man banta kenca kita ngerayaken wari raya Pentakosta enda. Dage, adi kita itegu-tegu Kesah Dibata, jumpa nge kita ras Dibata. Tentu alu bage-bage kehadirenNa, tapi Simeon dalam kehadiran Yesus ketika dibawa orang tuanya seturut dengan agama Yahudi saat itu, saudara yang kekasih dalam Yesus, jumpa Kesah Dibata ndai. Janah ia ngerana nina, Kristus e me reh, Mesias ndai, Bali ras terang si isinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi kam, e me terang si mereken kemulian man bangsandu Israel. Dia melihat bahwa inilah Mesias yang dijanjikan itu telah hadir di tengah-tengah umat Israel. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Janah em pe si isaksiken Johanes Peridiken i bas perikop pengogenta ndai, maka ia lit kalak menduga ise nge enda Johanes Peridiken, sebab kehadirannya cukup luar biasa pada saat itu, dengan tampilannya sedemikian rupa, orang bertanya-tanya kepada dia, dan khotbahnya yang begitu tajam, menggelegar, dan mampu mengkritik kehidupan beragama, saat itu juga kehidupan umat manusia, saudara yang kekasih dalam Yesus, orang melihat sebagai nabi. Tetapi pada saatna Jesus reh, ia nuduhkensa, "Enda me Anak Biri-biri Dibata, labo aku." Alu bage, Johanes Peridiken naksiken maka Jesus me Mesias si ipadanken Dibata, ia hadir jadi Dibata si muat rupa jadi manusia, Immanuel. Em dage wujud kehadiran Dibata si icidahkenna man banta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah icidahken maka ia idemi Kesah Si Badia. Janah adi Johanes Peridiken mperidiken alu lau, tapi Jesus Kristus pagi mperidiken rarasenna alu Kesah Si Badia. Hari ini Minggu Trinitatis, minggu lalu kita memperingati hari turunnya Roh Kudus. Tuhan telah mengaruniai orang-orang percaya dengan Roh-Nya yang kudus. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, dua hal enggo siidah keberadaan Dibata ndai. Kesah Si Badia ras Jesus Kristus si hadir i doni enda. Jenari perikop khotbahta icatatken kuga Dibata njadiken langit ras doni, situhuna kinepa enda pe merupaken cara Dibata menyatakan diriNya arah doni si tepana pe manusia banci nandai Dibata, anem gia, ya, pasti bila banci sikataken la sempurna, la sempurna, sedangken manusia sempat ndabuh ku bas dosa. Sempurna penandainta, sedangken Dibata petandaken diri alu Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, Allah Anak, Yesus Kristus, Juru Selamat kita, Allah Roh Kudus, Allah yang ada menjadi penolong kita, yang diam di dalam kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Kata Dibata bas perikop khotbahta ningetkensa. Maka lit je percakapen Allah Tritunggal itu, nina Dibata, genduari sijadiken, ini plural, ini jamak, saudara, bukan satu orang. Genduari sijadikenlah manusia sentudu ras tempasta, kita. Siapa ini? Allah Tritunggal. Maka Johanes Peridiken pe ngatakensa maka, leben aku reh pudin ia, tapi belinen ia, sebab sope denga doni enda ijadiken pe ia enggo lit. Saudara yang kekasih Yesus. Tapi begitulah nyataken maka Allah Maha Kuasa tadi, Allah Tritunggal tadi menciptakan ciptaan-Nya. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari empat, hari kelima, dan hari keenam ini kita berbicara dengan perikop kita. Uga Dibata nepa manusia si sentudu ras tempasna, imago Dei, saudara yang kekasih dalam nama Yesus. Bage me Dibata njadikensa. Janah ngaturkensa kerina termasuk pangan. Kerina tinepa pe iatur sedemikian rupa, ras cataten terakhir isingetken maka kenca bage itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo jadikenna tuhu-tuhu mehuli, sungguh amat baik. Terjemahan si nai merandal mekelek. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, tuhu-tuhu mehuli. E maka kenca kin manusia itepa sentudu ras tempasna. Apa yang diceritakan di sini, saudara kekasih Tuhan Yesus? E me, kuga Dibata ncidahken kesempurnaanna arah ciptaannya, sope denga manusia ndabuh ku bas dosa. Betapa luar biasa, saudara kekasih dalam Yesus. Itepana. E maka isingetken i jenda, labo min pernah Dibata silap. Labo pernah Dibata ceroboh. Tapi man banta, man manusia ikataken maka Dibata ndai metenget, megermet, sempurna dalam melakukan cipta karyanya. Saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka tep-tep wari iperdiatekenna mehuli. Wari peduaken iperdiatekenna mehuli. Wari peteluken iperdiatekenna mehuli. Wari peempatken iperdiatekenna mehuli, pelimaken mehuli, peenemken tuhu-tuhu mehuli. Labo berarti dia mengevaluasi ciptaannya ntah lit si kurang, tapi man banta ikatakenna maka alu metenget, megermet, sempurna dia menyatakan karyanya melalui ciptaannya. Saudara yang kekasih Yesus, ya, maka tinepa Dibata e pe nggambarken ise Dibata si nepasa langit ras doni enda. Adi sope manusia ndabuh ku bas dosa, dicatatkan bahwa sungguh amat baik itu. Piga-piga poin banci jadi renungenta megati singetken man banta. Itamaken manusia ndai i bas peken Pardis, ngatakensa maka i je ikataken kalak ndai manjang-anjang. Tapi ternyata nggak dibutuhkan obat-obatan, nggak dibutuhkan rumah sakit, nggak ada virus corona, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tinepa Dibata ndai seh maka manjang-anjang, la lit persoalan penakit. Jenari soal alam menjadi akrab dengan mereka, la lit si jeman kebiarenken. Bahkan juga bagenda icatatken i bas perikopta ndai, pangan iaturken la lit si jadi permasalahen, pangan inemen pe. E maka adi sidat secara cerita ilustratif kerna pangan ndai, ikataken maka kerina buah batang kayu bas peken enda, semua buah pohon bisa kamu makan. Hanya satu ini yang tidak. Kalau kita kalimatkan dengan bahasa puitis, sejuta pohon bisa dimakan buahnya, hanya satu yang tidak. Yang artinya, ciptaan Allah yang sempurna itu telah menyediakan berlimpah apa yang dibutuhkan oleh manusia yang telah menerima kehidupan itu. Saudara yang kekasih dalam Yesus, ya, maka tinepa Dibata merandal mekel. Bagaimana dage Dibata ncidahken diri alu Dibata si telu sada, Allah Anak, Allah Bapa, Allah Roh Kudus, enggo cidahkenna man banta. Tinepana pe bercerita, anak biak genduari tentu menjadi introspeksi man banta ras tanggung jawabta guna mpekena-kena sue ndai ras amanah. Memang sope denga manusia ndabuh ku dosa sudah diberikan amanah. Uga manusia ndai gelah ertuahlah kam jadi nterem demi doni enda taluken isina. Saudara yang kekasih dalam Yesus, manusia mandataris untuk mengelola dunia ciptaan ini. I manusia me perwakilen Dibata i bas doni enda guna pekena-kenasa. Saudara yang kekasih dalam Yesus, maka kalau hari ini masih ada pergumulan kita dengan virus corona, pergumulan-pergumulan yang lain, saudara yang kekasih Yesus, bencana-bencana dan seterusnya, saatnya kita merenung lagi apa yang Tuhan kehendaki melalui amanah yang sudah diberikan kepada manusia. Sekalipun kita sudah jatuh dalam dosa, tapi melalui kehadiran Putranya yang tunggal, kita sudah ditebus kembali. Dengan Roh Kudus-Nya juga ada dalam kita, Allah menuntun, membimbing kita untuk melakukan tanggung jawab kita untuk mengelola ciptaan ini. Sebab situhuna tinepa Dibata e mehuli. Arah pekan doanta, arah pertoton pe kita ipersingeti kuga kita ertanggung jawab katori paksa pe ertoto. Subuk kerna dirinta, kerna jabunta, kerna lingkungenta, kerna bangsa ras negaranta, kerna masyarakat, kerna kerina tinepa Dibata, ras kerinana menjadi tanggung jawabta. Sekalenda situtup alu lakon persadan si badia pekan doanta ndai, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah lakon persadan e persingeti persadanta ras Kristus. Dalam persekutuan kita dengan Kristus, Tuhan kita dan Juru Selamat kita itu, kita menghadirkan kehadiran Allah di dunia ini melalui gereja yang adalah tubuh Kristus. Kesah Dibata nunggu-nunggu kita guna pekena-kena dunia enda, gelah teridah dage tuhu-tuhu mehuli tinepa Dibata, ras jadi kemulian man Dibata, malem ateta ngianisa, sebab terpuji Dibata segedang-gedang wari. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nalokken kami, si ngingetken kami Bapa, payo labo kami ngasup ras banci nandai Kam. Tapi banci kami nandai Kam, e me adi Kam petandaken diri man kami. Janah Kam enggo petandaken diri man kami, e me Dibata Bapa si nepa langit ras doni, tinepandu pe enggo nuriken kerna kemulian kuasa kekelengenndu, Tuhan. Janah Dibata Anak Kristus si enggo nusur ku doni enda muat rupa jadi manusia seh mate kayu persilang nebusi kami kerinana, ras anak Dia enggo nangkih ku Surga, ibere Kesah Si Badia negu-negu kami bas kegeluhen kami. Terpuji Kam Bapa, KesahNdu Si Badia pengasup kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan, sekaligus kari ras persembahen ekstranta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahenta. Kueteh maka kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekensa enda kerina man bandu. Janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu. Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Endenta nomor 445 ayat 1 ras 4. 445 ayat 1 ras 4. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sampakta, toto kita. Bujur Bapa si ni Surga, erdandanken alu penegu-negu KesahNdu si Badia, kami anak-anakNdu si enggo tebus alu kematen Kristus i kayu persilang, beraktivitas i bas doni tinepaNdu enda, Bapa. Janah simpar nge gejap kami keleng ateNdu, anak gia erbage-bage kecibal kegeluhen si bentasi kami. E maka reh kami ngataken bujur arah duit persembahen, guna kemulian gelarNdu jine, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari pengendes kami tole ku adep-adepenNdu, kerna geluh kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina keberadan kami. Gelah KesahNdu si Badia negu-negu kami, beraktivitas alu pentar i bas kerembaken ras Kam, Tuhan. Janah arah e ersimparna kami ngejap lias ras perkuah ateNdu. Erbancina kami naksiken andiko ulina tinepaNdu doni enda ras kerina isina, ras banci kesempaten guna mpermuliaken Kam saja nge. Tuturi layasi tegu-tegu babai kami dage, beraktivitas erdahin, berusaha, rikutken waktu gegeh kesempaten si ibereken Kam man kami. Jenari meriah akap kami, Bapa, lit denga paksa-paksa si banci lakoken kami. Tetap ngerembakken diri ku Kam, bage me erpengendes kami ku Kam, gelah banci kami tetap ngerembakken diri ku Kam. Termasuk ibadah-ibadah kami, Bapa. Genduari enggo lit kami bas kondisi new normal. Tapi metenget megermet kami, Bapa, i bas paksana me kari maka banci. Bagi si enggo-enggona lebih asa si e turah semangat kami, alu penunggu-nunggu Kesah Si Badia, ncidahken persadan si payo, kesaksin si benar, pelayanen si rikutken si ngena atendu, o Bapa si ni Surga. Pasu-pasu kami dage perdalan gerejandu pe. Jenari ertoto kami ku Kam kerna bangsa ras negara kami, menyikapi pasca kebijaken si membatasi ruang gerak kami i bas new normal enda. Gelah rakyat Indonesia enda pe ntar menyikapisa la ceroboh, tetap menjaga diri, la jadi media guna penularen, menebarken virus corona, tapi kerina disiplin menjetopsa Bapa. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, gelah alu kebijaksananna muat kebijakan-kebijakan si banci erbahansa bangsa enda keke i bas kerina dampar kondisi si imbas dari virus corona ras kebijakan si enda. Tek kami Bapa la reh katandu i bas perdalanen doni tinepandu enda, sebab bekas tinepandu Kam bage pe bangsa ras negara kami. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna kerina anak-anakndu si lit i bas penakiten, mari Tuhan, sempurnaken, pepalemken ia i bas penakit nari. Jenari toto kami ku Kam kerna si bas sada minggu perpudi enda berulang tahun. Tetap bereken keriahen Bapa, wari-wari si bentasina i bas keleng atendu, wari-wari si bakal bentasina pe lit i bas keleng atendu saja. Terpuji Kam, Tuhan. Janah i bas paksa enda, secara khusus tetap ertoto kami ku Kam, kerna keluarga si itadingken kekelengen kami, Bapa Bergi Tarigan, si enggo ngadap man bandu, Bapa. Nande Bergi, bereken Kam gegeh pengasupen ngaloken kecipal enda. Jenari ia pe tangtangi Kam pinakit i bas daging kula nari, Bapa. Sehat mejuah-juah erlayas ukurna, anen ia mekelek keceden ate si ialokenna. Raduken anak-anak kerina i jayam Kam, Bapa. Desken kami keluarga enda. Tetap totoken kami kerina kalak si deban pe, si rukur gulut, rukur picet, erceda ate renengken kondisi si bagenda rupana. Kuatendu Bapa, jayam Kam ula bene ukurna, tapi tugu-tugu. Terpuji Kam, Tuhan. Bengket me kami ku bas lakon perasaan si badia. Tek kami, KesahNdu si Badia negu-negu kami gelah igejap kami kehadirenndu anen gia secara khusus kal ilakoken kami sekali enda lakon persadan kami, Bapa. La enggo pernah bagenda, tapi tek kami i bas penampat KesahNdu si Badia ngasup kami nggejapkensa, la ngkurangi kerembaken kami ras Kam. Kerna uga kami ipersadaken i bas kula ni Kristus, dareh ni Kristus, si ipersingeti alu lakon persadan si ilakoken kami. Enda me pingko-pingko kami, Bapa, enda pertoton persembahen kami. Sehken kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus. Genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Jesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe si pemena, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken, kurang waktunta erbahan pertoton ras anak jabunta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek kita maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana. Ia kap si idilo Tuhan. Tedislah kita kerina, janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam nggit ngkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nintalah i bas ukurta man Tuhan. O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngatakenca man bandu, "Desken rembang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Rende kita i bas endenta nomor 176 ayat 1. 176 ayat 1. sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, jenari idudurkenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu si nibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage ka kenca elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, jenari idudurkenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Meriah ukurta, enggo kita man ras minem i bas meja Tuhan. Sikataken bujur arah nehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 315, 315 ayat 1. Marilah ras kita kerina tedis, rende kita i bas endenta nomor 165 ayat 1. 165 ayat 1. bagi niajari Tuhan Jesus, ninta bage ras oto-oto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami bawa kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, kebaktin minggunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kebaktinta si deban. Bujur.